L'Espagne. Une terre où la lumière semble plus ancienne que partout ailleurs, une péninsule sculptée par les vents de l'Atlantique et embrasée par les soleils de la Méditerranée. Lorsque l'aube se lève sur les plaines de Castille, elle révèle un pays qui, depuis des millénaires, ne cesse de renaître de ses propres contradictions. Ici, chaque pierre raconte une bataille, chaque ville reflète un héritage, chaque frontière murmure l'écho d'un empire disparu. L'Espagne n'est pas seulement un territoire, c'est une scène immense où l'histoire, depuis la nuit des temps, joue un rôle sans entracte. Avant même l'écriture, avant même Rome, des hommes ont gravé ce sol. Et c'est dans ces paysages rugueux, dans ces montagnes coupantes, dans ces déserts silencieux que commence le voyage. Bien avant que les premiers légionnaires ne marchent vers la péninsule ibérique, des peuples mystérieux vivaient ici. Les Ibères, les Tartésiens, puis les Celtes. Leurs traces s'effacent dans le temps, mais elles demeurent dans les grottes ornées d'Altamira, où des bisons rouges semblent encore respirer sous la lumière fragile des torches, un monde préhistorique qui annonce déjà la puissance symbolique de cette terre. Puis vient Rome. L'Hispania romaine devient un joyau de l'Empire, fertile, stratégique, convoité. Les villes se couvrent d'amphithéâtres, de ponts, de thermes. Tarragone et Mérida scintillent comme de petites sœurs de Rome. Mais le destin de l'Espagne ne se laissera jamais enfermer dans une seule identité. Lorsque l'Empire vacille, l'Espagne devient un carrefour où se croisent les ambitions des peuples. Les Wisigoths s'y installent, reproduisent ici, à l'ordre qu'ils ne trouvent plus ailleurs, leur royaume aura ses lois, ses rois, ses trahisons. Mais en l'an 711, un souffle nouveau traverse le détroit de Gibraltar. Les armées omeyyades pénètrent dans la péninsule et en quelques décennies, l'Espagne se transforme à l'Andalus naît. Une civilisation splendide et brillante, l'une des plus raffinées de son temps. À Cordoue, les bibliothèques dépassent celles de Byzance. À Grenade, les jardins semblent défier le désert. À Séville, les poètes chantent la beauté du monde. L'Espagne arabe est un pont entre l'Orient et l'Occident. Une terre où les sciences, la philosophie et l'architecture atteignent des sommets. L'Andalousie devient la mémoire d'un âge d'or qui continue de hanter les esprits, comme une mélodie lointaine. Mais l'histoire est mouvement. Au nord, les royaumes chrétiens prennent force. Asturie, Navarre, Aragon, Castille, des noms qui sonnent comme des battements de tambour dans la montagne. Pendant près de 8 siècles, ces royaumes avancent, reculent, se reforment dans une longue reconquête. Ce n'est pas un combat simple, ni une ligne droite. C'est une succession de pactes, de batailles, de coexistence, de ruptures, jusqu'à ce qu'en 1492, une date qui résonne comme un tremblement de terre, les rois catholiques prennent Grenade, dernier bastion d'Al-Andalus. Cette même année, un navigateur génois au service de l'Espagne atteint les Amériques. Et soudain, le monde change d'axe. L'Espagne devient un empire planétaire, un empire où le soleil, disait-on, ne se couche jamais. Pendant des siècles, les galions espagnols traversent les océans, transportant or, argent, épices, idées et domination. Séville devient la porte du monde, Madrid la capitale d'une puissance colossale. Mais cette grandeur a un prix. Guerre, rivalité européenne, crises économiques, dépendance à l'argent américain. Le destin de l'Empire, comme celui de tant d'autres, finit par se fissurer au XVIIIe et XIXe siècle. Les colonies se soulèvent. Le monde change. L'Espagne perd peu à peu ce qui faisait sa puissance extérieure et doit se redéfinir. À l'intérieur, les tensions montent. Le pays traverse des guerres civiles, des révolutions, des restaurations. C'est une Espagne agitée, complexe, déchirée, qui entre dans le XXe siècle. La fracture se transforme alors en tragédie. En 1936, éclate la guerre civile espagnole, une guerre brutale, idéologique, qui divise familles, villages, générations. Les bombardements de Guernica, immortalisés par Picasso, deviennent le symbole d'un pays qui se déchire sous le regard du monde. La victoire de Franco inaugure une dictature qui durera près de 40 ans, un régime autoritaire, rigide, où les libertés se contractent et où le silence s'impose comme une seconde peau. Pourtant, l'Espagne se relève, encore une fois. À la mort de Franco,
En 1975, la transition démocratique s'opère avec une rapidité presque miraculeuse. Le pays s'ouvre, respire, se réinvente. La Constitution de 1978 fonde une Espagne moderne, parlementaire, pluraliste. Les régions autonomes deviennent les nouvelles voies d'une identité complexe. Et dans les décennies qui suivent, l'Espagne connaît une transformation spectaculaire. Adhésion à l'Union européenne, croissance économique, renaissance culturelle, explosion artistique, Barcelone se réinvente autour de Gaudí. Madrid devient une capitale vibrante. Les traditions anciennes, flamenco, fêtes populaires, architecture mudéjar, trouvent leur place aux côtés d'une créativité nouvelle. Aujourd'hui, l'Espagne est un territoire paradoxal, riche, joyeux, parfois troublé, profondément vivant, marqué par des tensions politiques internes, par la question catalane, par les défis économiques, mais aussi par une incroyable vitalité culturelle. C'est l'un des pays les plus visités au monde. Une terre où les siècles se croisent sans s'annuler, les murailles romaines, les mosquées devenues cathédrales, les palais nasrides, les forteresses chrétiennes, les ruelles mauresques, les places baroques et les quartiers modernes coexistent dans une mosaïque fascinante. Et lorsqu'on contemple l'Espagne du haut d'un mirador andalou, ou sur les falaises de Galice, ou dans l'immobilité brûlante de la Manche, on comprend que ce pays n'a jamais cessé d'être un carrefour d'idées, de peuples, de langues, de religions, de rêves. L'Espagne est un rappel puissant de la manière dont une nation peut contenir plusieurs mémoires, plusieurs identités, sans cesser d'exister. Une terre où la lumière ancienne éclaire les cicatrices modernes, où le passé n'est jamais oublié, mais jamais reproduit. Voilà peut-être la leçon ultime de l'Espagne. Aucune civilisation n'est pure, aucune culture n'est fixe. L'histoire avance comme une mer en mouvement, parfois calme, parfois furieuse, toujours changeante. L'Espagne a connu les empires, les chutes, les renaissances, les blessures et les guérisons. Et pourtant elle demeure debout, vibrante, prête à écrire un nouveau chapitre. Car tant que les pierres de Tolède continueront de briller au coucher du soleil, tant que la lumière de Grenade touchera les murs de l'Alhambra, et tant que les voix multiples de la péninsule continueront de se répondre, l'Espagne restera l'un des grands théâtres de l'histoire humaine, un lieu où le passé éclaire l'avenir, et où l'avenir, toujours, se nourrit du passé.